ndlovukazi lelapha isifundisile ukuba xa ujoyine imibutho ebanga ilizwe awunalungelo kulo nakufumana nto wena, kodwa ngabantu abaza kuqala ukuze bafumane inkululeko yabo. Uchazwe njengenkokheli binobubele nesidima nebibabeka phambili abantu bayo unkosikazi Lungi Mganga Cabashe nobengusekela mongameli wephiko lamanina le-ANC kwinkonzo yakhe yomngcwabo ibibanjelwe eThekwini, KwaZulu-Natal. Lusafuna impendulo usapho lukakhethiwe Mgomezulo neminyaka engama-27 ubudala nowaphulukana nomlenze koomatshini bokudlala nabakudederhu lwevenkile eRhawutini. Sinamkele kwindaba zethu, andambe ndodwa, andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje usekela mongameli wephiko le-ANC lamanina unkosikazi Lungi Mganga Cabashe KwaZulu-Natal. Le nkokheli isweleke kwiveki ephelileyo ineminyaka engama-64 ukanti uchazwe njengenkokheli ebinobubele nesidima yayibabeka phambili abantu bayo. Iinkokheli zezepolitiki zitshintshiselene ngeqonga zichuba indima edlalwe ngunkosikazi Lungi Mganga Cabashe kumbutho we-ANC. Eliqhawekazi lendlovukazi lelapha isifundisile ukuba xa ujoyine imibutho ebanga ilizwe awunalungelo kulo nakufumana nto wena, kodwa ngabantu abaza kuqala ukuze bafumane inkululeko yabo. Ibe nzima lento ukuthi ukuyi-understanda kodwa ubilungi wayiphila. Unjingalwazi Blade Nzimande uchaze ezi sikhukhukazi njengembewu enqabileyo kwanenkokheli enenyameko. Utshe khweba amaqabane ukuba abumbane egameni lakhe alungise amakhwiniba abonakala eza kuba ngumhlaza kwe-ANC nakoonxantathu bayo. Comrade Lungi was a loyal and dedicated cadre of our movement, and from a very young age. Siyawadinga ke lama cadres njengo Comrade Lungi. Kakhulu, hayi kancane. In particular because you don't microwave ama cadres njengo Lungi. You build them. Which means in order to honor her, we must focus on building our structures. Inkokheli ANC kwiphondo laKwaZulu-Natal uJeff Radebe uthi kushiye umsantsa ukuhamba kwakhe ngesaquphe. Her death comes at a very unfortunate time when the services are dearly needed by our movement, more now than perhaps ever before. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa ukhumbule unkosikazi Lungi njengekhalipha lenkokheli ebelizinikele kwi-ANC. Iwakhathalele kananjalo namanina elilizwe loMzantsi Afrika. In the service of her people and in the service of her country. She was the one person who was dedicated, but she also dedicated her time, her skills, as well as whatever resources she had to help her people without expecting anything in return. Umongameli Ramaphosa ukwamemelele kwinkokheli ukuba zilandele ekhondweni likaMganga Cabashe ekukhuthazeni abasetyhini ukuba baqinise umbhinqo ekulweni idabi lolingano. Umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Ukanti emva kwenkonzo yomngcwabo yongasekhoyo uLungi Mganga Cabashe, umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa yewabuzwa ngotyelelo lwakhe lakutshanje kwilizwe laseMelika nalapho benentlanganiso nebitaki intlanzi nomongameli uDonald Trump. Mongameli Ramaphosa uphendule wenjenje. We are here to mourn, and I would prefer that I'm allowed to mourn, and all these issues will be duly addressed properly. Here I've come to mourn my sister and the Deputy President of the ANC Women's League. So I am in a mood of mourning, if you don't mind.
Owayesakubanga umongameli weli uThabo Mbeki uthi usuku lwe-Africa Day ngomso liyanyanzelisa ukuba sicinge nzulu ngemeko elizwekazi elijongene nazo. Ukuthethe oku ngethwebe senza intetho ephambili nebanjwa minyaka le kwilizwe laseTanzania. Umongameli weli uGqirha Thabo Mbeki ugxininise kwelokuba ukubhiyozela usuku lelizwekazi i-Afrika kudinga ingqwalasela emandla kwimingeni elilizwe elijamelene nayo. Practically, what is it that we do? We've got a vision, we think we know where to go. What are we doing practically? So I really want to say thanks a lot to everybody who agreed. Umbeki wothulele umnqwazi iqala lomzabalazo elisandokwandulela eli uGertrude Shophe. A very sad event happened in South Africa. I'm going humbly to request you just to stand for a minute of silence. This is in honor of a former president of the ANC Women's League, Gertrude Shophe, who passed away a few days ago at the age of 99. This is one of the veterans of our struggle, the veteran leader of the women of South Africa. And please, if we could, in her honor, just stand just for a minute of silence. Ethetha kulomsitho uAmy Mpungwe ovela kwikomiti yeThabo Mbeki Foundation uvakalise ukuba kusungulwe iphulo elijolise ekuboneleleni abantu ngemicimbi yemfundo, amasiko kunye nemiba yezopolitiko kwindawo ezifana neDar es Salaam. We hope to foster deeper intra-African collaboration, encourage solidarity with the diaspora, and generate innovative solutions that will sustainably address Africa's development challenges. Moreover, our gathering here today must also serve as a catalyst for greater coherence and synergy across. Umpongwe woleke ngelithi eliphulo liza kuthi liphinde ligxile ekumanyeni uluntu ingakumbi abantu abatsha ngengxoxo ezemfundo kunye nokuzibandakanya kwimiba yasekuhlaleni. Imibutho eyahlukeneyo, amatshantliziyo, iinkcubabuchopho kunye nabahlali bamemelele kwiinkokheli zase-Afrika ukuba ziyeke ukubhenela kwiinkokheli zasentshona ukuphucula elizwekazi. Eli qela labantu liye langungelana eMary Fitzgerald Square lagqibezela olu hambo eConstitutional Hill ngeliqaphela olu suku lwangomso. Nanjengoko kubhiyozelwa usuku lwelizwekazi Afrika ngomso, namhlanje imibutho eyahlukeneyo imemelela kurhulumente welu kuba ancedisane nayo kumanyano lwelizwekazi. Comrades, there are many people trying to divide us. Pansi xenophobia, pansi! There are ministers in the GNU government who are saying the enemy is our brothers and sisters from other countries. Pansi! Comrades, our enemies are those who exploit the continent of Africa, who plunder its resources and who use the resources to have genocides in other parts of the world. Ummi wangaphandle ucacisa ngeemeko ezibenza bawafulathela amazweni amakhaya abo. I'm a migrant. This is not funny. I'm not standing here as a person who have come to South Africa as for holiday, like the other ones who have gone to America for holiday. I never carried a suitcase. I never got in a plane. I came through the river. Africa Day makes us feel very comfortable. We are at home. We are brothers and sisters. We exchanged the numbers today. For the first time I've been here in South Africa. It is quite important for the Federation to be in solidarity with all the African people so that their countries become free, and when they are free, there will be economic activities. So therefore, that will release the pressure in South Africa so that jobs can be created in South Africa for South Africans. Kulomngcelele kukwagxekwe kakhulu isebe lezekhaya
ngokungayithatheli ingqalelo into yokubhaliswa kwabemi bangaphandle. They do want to be documented in the host countries, but the systems that are in place, it makes them difficult to get access to documentation so that we can say they are irregular migrants. And we all have these social ills that take place in our communities and the other intolerances because we don't know each other, we don't know who's here. Kulo nyaka bemi beli bafuna ukubhiyozela olu suku lwangomso ngethemba lokuba eli lizwekazi liza kutshintsha libe kwisimo esingcono ingakumbi kwicala lokuxhatshazwa kwabantwana nabasetyhini. Lusafuna impendulo usapho lukakhethiwe Mngomezulu oneminyaka engama-27 budala nowaphulukana nomlenze koomatshini bokudlala nabakudederhu lwevenkile eRhawutini. Ukhethiwe uthi konzakala kwakhe kumtyabula epokothweni kwaye kuyamhlupha kakhulu nasemphefumlweni. Namhlanje iinkokheli zasekuhlaleni nombutho ezopolitiko zibambe umngcelele ngeenzame zokuqinisekisa ukuba ukhethiwe uyabufumana ubulungisa. Ukhethiwe Mngomezulu wase-White City ufumene umonzakalo nomshiye engesenamlenze ekwaquneke nengalo ngethuba edlala koomatshini bokudlala kwindawo yodederhu lwevenkile eNorthgate kutshanje. Ukhethiwe uneminyaka engama-20 ubudala waphuma ekhayeni lakhe esiya kuzonwabisa nabazala bakhe ngethuba efumana lo monzakalo. Besiye Total Ninja senama-cousins wami. So safika sadlala khona lapha kudlalwa khona, and then that's when siya ku the other game mesifika lapha ku like insimbi ephezulu, so mengijumpela lapha ngibambezela ngashelela, then that's how I broke isandla nenyawo laba fractured and then isandla bese dislocated. Uthi kunanamhlanje le nkampani yabamatshini zange inike inqwalasela ingxaki yokonzakala kwakhe. Abayenzanga next. Balibele beza lapha bangibuza ukuthi ngilitholile uncedo na. Sisho ukuthi asikalitholi. Amaqela ezopolitiko nawo ayinxalenye yezintshukumo zokuqinisekisa ukuba ukhethiwe ufumana ubulungisa. We got called by Usisika Kethiwe 2 weeks back. She told us that Umtana Gubo went to Total Ninja to go and have fun with her cousins and her friends, and she came back without a leg. When we wanted to follow through, we went to Northgate, and Northgate was just dismissive. Last week, I think Wednesday. Le nkampani imengelithi ukhethiwe wasityikitya isivumelwano sokusebenzisa aba matshini noxa benobungozi. Okokuqala nqa umsitho womdaniso oyindumasi kwamanye amazwe inala uziswe eMzantsi Afrika, ababukeli bashiyeke bengawuvala umlomo eJoburg Theatre nalapho bebonwabele ukubona iindidi ngeendidi zokuba teketeke kwenkcubeko esele ibonakele kwiindawo ezifana neLondon's Royal Albert Hall kwelamangesi. Lo mngqisho nentshukumo edlamkileyo yelizwekazi Afrika ude wafika nakweli loMzantsi Afrika. Kaloku kubhiyozelwa ukutyeba kwenkcubeko ethimbe ihlabathi ngobubanzi. We've wanted to bring the show here since the beginning of time of this. I mean, our love affair with South Africa began in 2009, and I think there was something sitting in there way before that. So this has been a long time coming for us, and we've been trying to look every time we've put the show up at how we could make it work, and then we were presented with the perfect opportunity, 16 years on, and we're absolutely delighted to be able to bring it home in a way. Abahambeli balomsitho bathi bashiyeke besalulangazelela oluncuthu-mazangwa lomculo nomdaniso. Amazing, a must-see. It started, I was in the midst of it, and then it was time up. I was still enjoying it. I wanted more. It's absolutely beautiful. It's kind of like an intricate love story. And I absolutely love the scene where the cows are given back because it has failed.
It was so spectacular. It was moving, and I connected so much with the audience. It was amazing. It was amazing. Kambe wasungulwa ngomnyaka ka-2014 yaye sele udlala indima enkulu yokonwabisa uluntu ehlabathini jikelele de wachongwa nakumabhaso eGrammy. Kakhulu ke mamqwathi nomamzanga kudeska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam leMuslim lakhe ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje bethuna nantsi kaloku iMuslim bukele ekhaya masivule kaloku siphawule bethuna kaloku umfanekiso wethu omkhulu nophawula ngokubanzi iziganeko zamvanje apha nje eMzantsi Afrika uphela uyaphawula kumbukele kakhulu apha kumbindi futhi kucweke kamandi kakhulu ke ngela xesha lasekuseni phaa kumntla-mpuma welizwe nje njengaphaya koFryburg ngexesha lasekuseni babevuswa yilaa nkwankca ka-3 degrees baqhubeka ngomsebenzi kwedinala ke mbukeli wami balusonge baluvalo lasuku alikhona ngamaqondo wabaphezulu ka-20 degrees kuncabe nam ngokubanza apha ekhaya njengokubanza amaqondo wakho mbukeli wami aphantsi naphezulu sifuna kaloku phaya ephondweni lasempuma koloni ngamandla futhi kumantla walaphondo indawo ezifana phaa ko-Alvan ekuseni futhi iyavakala inkwankca phaya yesithathu napha xa usetha njalo futhi eBurgersdorp ngo-1 phaya ekuseni kanti ke baphila kanje bona phaya kwelaphondo lapha kaloku bukele Freystata ngamandla ke kumbindi apha eMzantsi Afrika indawo zonke nje ezithande kakhulu ukuphakama kwelaphondo ndawo ezifana phakalo ko-Sasolburg phaya ekuseni futhi ngo-3 degrees sehle njalo bukele ekhaya siqwasele ngokubanzi kwakhona futhi iphondo laphaya entshona koloni ngamandla futhi kunqweme indawo zona zezifana naphakalo ke-Vredendal kwasekuseni futhi kucwengile phaa yonke laa ntsasa ngo-14 degrees baqhuba emva kwedinala bayivalela mini kwakhona futhi ngo-30 degrees kanti ke sebenjenje bona phaya ephondweni laseNorthern Cape ngamandla futhi kwimpuma yelaphondo ndawo ezifana phakalo ko-Prieska ekuseni nge-6 degrees kanti emva kwemini ngomso bayayisonga laa mini kwamnandi nje ngo-22 degrees apha ekhaya kuncabe nam ngokubanzi kwakhona ephondweni laseNorthwest ngamandla futhi umbukeli wami amazantsi nempuma yelaphondo Bloemhof kwasekuseni futhi khona inkwankca nomoya obhudla kakhulu phaya ngo-4 degrees kanti ke bona bukeli baphila kanje phaya ephondweni laseGauteng apho sikhoyo ke thina ngalo mzuzu amantla undlunkulu walaphondo kuseTshwane kuyabanda ekuseni futhi ngaye la 5 degrees kanti guquka imozulu phaa ngokuhlwa futhi ngo-20 degrees sinika njalo futhi ngokubanzi kwakhona futhi ephondweni eliphezulu kakhulu apha eMzantsi Afrika phondo elo ke yiLimpopo amantla walo indawo ezifana phala kubukeli komusile ekuseni qabaqaba ngamafu naphaya eThoyendou ekuseni bevuswa kwakhona futhi ngula 8 degrees sehle njalo futhi siticu phaya ephondweni elisempumalanga ngamandla kwimpuma namazantsi walaphondo buphaya elo kwakhona nazo zonke nje ezaziphalu kwakungabandla ngenkwankca ekuseni yaye kaloku la 5 degrees vuma mami apha ekhaya kaloku la umbukele ndiyivale ndiyisonge imozulu ngephondo lokugqibela phaya KwaZulu Natal amantla futhi kophongo lekuseni kuyabanda mpela ngo-9 degrees nakumazantsi eKokstad yinkwankca ka-3 degrees bethuna mna ndikuthene kangaka xesha limyoli Kamnandi mawethu.